rau zos Pob Tsuas, tus choj nej nro. Tus choj no los txog no, tus choj no tsis tuaj ces tsheb ntxeev rau hauv kwj deg no na. Txaus ntshai tiag tiag li na tsoom phooj ywg. Tsheb ntxeev kiag no tsheb pem tas na. Tej no lwj tag. Tej no pem tas lawm. Thaum ib tsheb ntoo txog no nchuav no. Yog mas lawv ua lawv muab khawb tas, cov Hmoob tsis pub lab lawm, lawv nqa cov koob me me saum kev. Lawv muab koob me me lab na, lawv tsis pub lab lawm, lawv li npab lawv li muab tus no twb muab cov no, lawv muab cov kab txiav tus tas es lawv tseem dhos yog ntawd quaj dib li. Lawv ua mas tau ntag, yog koob me me ruaj twg. Los thaum ko kwb nte no av xaus mas tsis kom muaj ib lub koob uas yuav tau lawm. Tsis tag tus dej no tsis tseeb os, los nag dej loj dej ntsaj yuav av ya tas es ua suab koob leej twg ua. Hais tsis kom mus tas av txheeb npaum no mus mas txoj kev koj mas mus tsis tau las av no. Mas lawv ua mas lawv hais no, lawv tso koob haub, lawv thauj tsuag lawv kiag tas lawv khawb koob tawm mus lawv tsis cia haub. Tas mas lawv mam muab yus cov ntoo rab lab rau yus mus no lawv tsis yeem. Cov no lawv tsis tsis ua lawm. Cov no es lawv nyob lawv tuaj ua koom tseej na lawv tsis tsis ua lawm. Lub tsheb thauj ntoo los ntog toj poob tsho no lawm. Ob lub los tsa vom nce toj no, txaus ntshai tiag tiag lawm. Tsheb ntxeev tiaj, tsheb ob kauj, tsheb cev los thauj ntoo los txog no, tus choj no tsis ruaj. Lawv muab tus choj no khawb ces nws poob kiag qab choj no, ntoo nchuav tas li no. Txaus ntshai tiag tiag li. ntug dej no pem cov ua kiag hlub thauj tau nyiaj rau cov mus laus a. Cov ua kiag mus tau nyiaj rau cov kas fes, nyim na kas fes nyim loj nyiaj, kas fes tab tom peb, kas fes ib kiag. Tus tswv tsav tsheb tus no na. Hais lus mas, koj hais lus mas. Poob tsho lawm, tej no lov tas lawm. Thom nplaim. Ib vas nyob peb ib mas tseem yob tes no kuv mus pem es kuv tau ntshai mus tus loj nrad no kuv tseem tes nrad no tus twb. Koj xub lus tsis tau phải đứng ngay tại chỗ. Tau nyiaj noj lus. Hmoob coob cuag npaum no lawm. Tus tsho no, Hmoob tus tsho no, tus tsho no hnub uas tus ruaj ruaj los tus muab khawb tas no los ruaj ces li ntxeev no. Plam kiag hov uas tus puag tus me nyuam no nyob no plam lub log poob no li ntxeev nram no na. No laj cas. Lub ntxeev thaum no tseem tshuav lub yau yau los lawm. Saib lub no los zoo ua cas ua lawm. Lub no los xa dhau lawm. Lub no tsheb me lawm, lub no los dhau lawm. Cov lub tsheb loj tseem ntxeev hau lawm. Lub tom no, lub tom no tuaj rub lub kom poob hauv tsho na. Peb ntsis saib lawv rub zoo cas ua na. Cov no no koj yuav hais cas ua yam? Cov teeb ko koj sab laj, koj sab laj cas ua? Koj mus huv tuaj. Tab ua cas twb tom lawv tuaj xauj tas yus mam tsa li os. Yog has tas peb kaum lub tsheb, puab tsis muab cov txaj peb kaum lub tsheb, los peb seb tsis kaum, peb seb tsis pub muab tus txaj lawv mus. Thaum no cas twb muaj ib tug mus hu yog tuaj xauj tas peb mam li thiaj. Yog tas puab tshem lub tsheb, peb mam pub puab rov kaum ua dua. Tus yawm lub tsheb, tus yawm hnav lub tsho ntsuab tim no. Tus uas hnav lub tsho dawb no tus tij laug na. Tsav tus tij laug tuaj pab maj tuaj pab tswv yim na. Ob tug no nkawd ob tug kwv tij txheeb txheeb ib niam ib txiv yug los na. Tsuav yog puab them nyaj, puab them nyaj puab dej. Koj xwb ne, kuv mob lwm kuv mus cas no, tso liam cia yus has tas yus tsis tau yus mam ua mas. Yog yus tuaj nyag koob mas, yog tuaj nyag koob mas yuav tsum ntim rau koj has tas tus puab kaum tus coj na. Los ib lub los txog puag tid thauj ib tsheb kiag na. Tab tom los txog puag tid tus choj no xyov tuaj kav los tsis kav na. Ces no los tuaj rub lawv tus nyiaj tiam lawv kho mas, lawv nyiam rub tus choj, lawv mob tus choj tas lawv rov qab mob tso rau tsis tuaj lawv tsis khi thiaj ntxeev mas. Lawv twb tsis yeem.